الدار i singa daga kisiron cukuɲini. A do xa ɲamene. A kamma ŋa daga kamma, nta daga kamma wa kuɲini. O xaramono duran xirxiren ti kuɲindeŋa. Bamurne. Xaramono tuwaxunu ku yella lagana barkiri menu dangana di. A do silamaxun do silamenu. Xirnda da xalasin tobenu ga xirni dina lagani ganni a do lenki yella lagano kayi kamanu. O xaru benu gidi yella lagani bannaxundi. Wa tunto benu gidi yella lagani sahandi. Gara soro benu fatindi di yella lagana o di kamanun kaw. Xifarun do siddiqinanun do shuhadaunun cettenŋa. Soro benu go darsunu go terenkana. A do soro benu gi sankini. O wa murunu Alla maxa. Yelli Alla gano di i kamanun taxu dingira ɲa arjanna. No di kamanu diga lagare ɲa la ilaha illallah. Ken danga lono darsunju fona muru Alla maxa. Kundana do tirinkandano yelli Alla gana barka do digam kudo su kamante dangani. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة، وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارحم اللهم المؤلف والشارح. Lenku wa gilli walla kurumba ɲe. Muallifu rahimahullahu a ga ri ti baytin kanu benu yi, xaburu n fitinan xibaaren di. Mayindugu muallifu n ga ri ti ke yi, kitabu aqida dunkonu n ga ri ta yi kitabu aqida noxon di. Bawoni soro ɲankite, soro benu ga da xaburu ɲangan xata, a do jarabun debe ga ɲaana noxon di, i ga da na kare. Ken ɲa ndu a ga ri ta yi, Ahlu Sunna wal Jama, soro benu ga ra faren di sebanun batte. I tawundu hongani kebe yi nanti xaburu, a yangan xatanda hitina, a do faren ga do xibarni ti ku benu yi, nanti wa ɲagini o ni su tappo sondomen ŋa o saxunte ɲene. A ti wa kullu ma صح من الأخبار أو جاء في التنزيل والآثار من فتنة البرزخ والقبور وما أتى في ذا من الأمور، وأن أرواح الورى لم تعدم مع كونها مخلوقة فاستفهم. فكل ما عن سيد الخلق ورد من أمر هذا الباب حق لا يرد. وما أتى في النص من أشراط فكله حق بلا شطاط أو بلا شطاط. Muallifun ti rahimahullah, a ti: وكل ما صح من الأخبار. وكل ما صح, ho ga na saha gelli kiitun ŋa, ma gelli xibaaru benu, sallallahu alaihi wasallam, fara ga do xibaarun ti kun ŋa. Ho ho ga ri xaburun xibaaren di, a ɲa kiite ɲe ba, a ɲa xibaare ɲe ba, ti ken ga na saha, a ga ri hadisi sahante ɲeri nan giri faren noxun ŋa, o na ken ta po sondomen ŋa. A da hadisen bana koni kudo, sere wo maxa diga miri nanti hube ga na koni Qur'ana di, ken ga ma koni hadisen di, hube ga na koni awa Qur'ana di a ga ma koni hadisen di, nanti hadisi ken ta wasene. Ko bidangume gonu ga do ken batte. Alla a da wahinu hilla yanqandi faren kama sallallahu alaihi wasallam. Qur'ana a do hikima, hikima ke ga ni sunna. وعلمك الكتاب والحكمة. Bo faren ti i da Qur'ana kini ya do Qur'ana me. Bo hube ga na sa hadisi sahanten di, faren digamen da ɲangollen do a sabatindinde. I nan tonŋundi tay wajibi ɲani, xo wajibi ga n kamma moxo be, a nan tonŋundi ti Qur'ane. Sere be ga na na karita, a kama kahira wono. Bo ken biren ŋa sere be ga na diga nanti, xaburun fitina ɲangan xata, a ma koni Qur'ana di, i ken talimina gan kaxunu tayi tonŋun ta di. Ke kama wattini ayi. Inu hilli, an ga ta ma koni Qur'ana di, ke ɲime saxante tolo. A koni Qur'ana di, noxunu dantanto. Alla ti, awa, أحرقوا فأدخلوا النار. A ti i ga da Nuhu soron palaki ken batte di ro yimben di. Be su wa tu nanti jahannaba loye heti yere ŋa, maro jahannaba yime wolo. Bawoni jahannaba taxano na lo jahannaba, arjanna taxano nan kiɲa arjanna, i ken ta ɲina abada. Ma duna gan, ma Alla ga na الأولين والآخرين nun cu kawma me biranbe nan kito do me naxa. Arjanna dunkonun ta rono arjanna. Jahannaba dunkonun ta rono jahannaba abada. Ma biranbe Alla ga na tage honun po hanandu ho lagarun kawma me. Sigilaxa bane ŋa na kiten kuti do me naxa. Watini ke kamandanga nanga tama koni Qur'ana di holo ken peti tonŋuya koni Qur'ana di. A hillandi watini, hara ga na gampaxa koni Qur'ana di. A ga saha faren digamun di nan cabati nanti faren do xibarin tayi ken ŋa se. Wati, أو جاء في التنزيل, ma a ga ri Qur'ana noxon di, ke be ga ri hadisen di. Nanti xaburun ŋa i wa xa tirindini, na xa fitina. Ma a ga ri Qur'ana di, أو والآثار, ma a ga ri nalli sebanun digamen di, i ga na ti xaburun noxon di, ke wa ɲaŋini ma ke wa ɲaŋini, i xa ga do xibarini ti ke be yi, haqire nta xisigiran ta di, ken ŋa koni nanti da mugu fa. A mundana koni nanti xaburu fitinan xibare. Ho ho ga saha baka faren ŋa nanti seren ŋa na kara ɲa, ken ŋa ɲaŋino. Xo a ga ri hadisen di nanti seren ŋa na kara xaburu noxon di wa n tirindini. Xaburun ŋa hure lagana na a mondo. Xaburun ŋa ɲaana awa i dunken dangani arjanna wara laxen ŋa ma yimbe, ma yinben gumba lemme. Ku su sahanto ɲa. من فتنة البرزخ والقبور, gelli barzaxun fitina ŋa. Barzaxun ni seren ga na kara, an bogu duna di, amma a wa ro arjanna, amma ro jahannaba wala. Sabi watini ginge be ga duna dunkonu do laxara dunkonu naxa. Bon, barzaxu, seren ga na kara an bogu duna di, amma ro laxara holo. Alla na laqqe ɲa, an ga tirinkande ɲa holo, o do duna ga gili. Bon, yerinen ŋa an ga bire moxo be ɲaŋini, a do duna bire moxon ta bana, a do arjanna lemun do jahannaba lemun xa xallen ta bana. A ga ti fitnatul qabru, fitnatul qabri, a saha nanti an ga na kara, an ga na ro xaburun di, hinu dantanto koni no ŋa ni. Aw hana hanan ni, an ga na kara, i ga na huren buru, faren ti sallallahu alaihi wasallama, soro ku saganten ŋa an taron ŋi i tohunun xannen di. Malikiyanu hilli warnan wantirindini. Ko nan kamaŋa, an dina ni maniya, an nabi ɲimen ni koy. Soro yogonu wanu ŋa ni wattini kun ŋa kisini ken xari ken gabe. Soro benu taxen ga bakka ke tirindinde di, annabi ɲimmu. Annabi ɲimmu nta tirindini. Bawoni na soro ɲa tirindini, nan tan na mani konno kati xibaren di. Inta na jimme tirindini yimme. A hillandi, sere be taxen ga nta ŋalli ke tirindinde di, ken ni seydun purun ŋa. Sere be ga na kara seydun puren ŋa, ken kama nta tirindini. Boni wattini, ka hanun ga da xannen kutu Alla killen di, ken ŋa saken dangani jarabu. Sere be ga na kara fi ribat, ribat ni gingu benu godo kahiru ŋuɲun naxa, kahirunu ga na irini xinu silaminu ŋa ga bakati kun awan boto ay. Soro be ga di ga na taxu kun ŋa, kun kamanu ga na kara. Ken kille di i xa nta tirindini. Soro benu tananu ga kisina i xadi, a koni nanti sere be ga na bugu nan diga gaja Alla killen di. A diga ja killen ɲa de, amma diga laxa loxonda buru murey, amma diga toxo murey. A kaman karawo age nanti kun kamanun xa kisini ke tirindinde ke fitinay. Soro benu ga kisine xadi, aywa ni ti sere be ga na an ga Suratul Mulki xarana wuro su. An kama ga kisini ke tirindinde. Sere be ga na Suratul Mulk, تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. Sere be ga na an ga ke xarana wuro su, a kama ga kisini ke. Sere be tana ga koni nanta kisina gelli hadisi ke ga na saha. Nanti sere be ga na kara juman ŋuron kota ma juman kiyen di. Safe juman kota ŋa sere be ga na kara nanta kisini. Yo hadisi ke wonta tuma santini ma santete. Keni fitina be tirinde ŋa ɲaŋini. Tirinde ke ga na ɲaŋini xa. Mumininu Alla ti, يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Alla ti wa muminunu cabatindini duna birayindi a do laxara kota. Hadise nda ko nanti mumini, malikiyanu ku hilli ga na ray wa tirindini. Gelli muminu ɲa ga ni ga na tirindi, a jaabi donu ku kinni, jaabi nu ku timmante. N kaman ni Alla yi, n di na ni silamaxu ɲa, faren ni Alla xi faren ɲa. Yo, yerine, bidangumu yogonu diga na ke na kari. A do soro benu i gi xili ti almalahidatu, a do filozofinu yogonu. Xibare be tana ganu ŋa ni, ken ga ni xaburun fitina ŋa, ken ni xaburun ga sere lagana nda mondo. Sere nta kisini ke yi. Bawoni fare sallallahu alaihi wasallam, Sa'ad bin Mu'adh, a ken be, I ta ga fati Alla lare singa yonke. Ta fatin sababu ŋa. I ga da rondi xaburundi, xaburunda a mundu mundunde. I ti xaburun ŋa a kama mundunu, mundundinde. A yi luhuncun pilli ga kutini. Yugonu ti Hamayilu kini yi luhuncun pilli kacen ga kutini. Wonu ti Hamayilu ke wureni, a ga ka hanjongini nukunu benu yi. Ken ga ni a kunken da saxaban xotu ŋa nanti mi ga da me wara. Safa a mundo mundo ho xote. Faren ti sallallahu alaihi wasallam a ti sere ga na ga ɲa ga kisini ke yi. Sere siroye ga ɲa ga kisini ke yi. Sere Allan kanne ga ɲa ga kisini ke yi. Sa'ad bun Mu'adh wa kisina. Sere baane be ga kisi ke gelli hadisi ŋa nasa, ken ni Fatimatu, Ali ibn Abi Talib ma. Xibaru be tana gari xibaru kudi faaren ga do xibaru ne tay. Ken ni xaburu an ne manda yangan xata. Nanti mumini ŋa na i ga na tirindi, a ga na jaabi donu ku jaabi, jaabindi sahante. Alla watini xada bahado yugo bahada ŋa ni nan bugu arjanna. Wa bahado yugo bahina da ŋa ni nan bugu arjanna. I na hetu hata nan bugu arjanna. I na holla xinŋu ɲa da ŋa ni katta arjanne, arjanna timaliŋen do a neman do a murayen ga saxa kama. Illa Alla ga do kisi, gella ga na kamangandi kahirinɲe, ma munafiqinɲa gani. A tini intatu, ga na tirindi a tini intatu, munafiqinɲa gani, a na ti a, i ke da soro mugu, wa ho yugo konno, i xa da koni. Bo munafiqin xa hali halan ni ke yimme ay. Duna da gani ke di, duna di, watini الجزاء من جنس العمل. Alla wa be su tugana tan gollen none ɲe. Parce que munafiqinu ɲi duna di, wa girnan xenne ke do silaminun jaman batte. Xari, i saxunten tay. Bo i ga kiɲe ke dingira i kundu. Jarabinde ŋa na ɲa watini, ها لا أدري، سمعت الناس يقولون شيئا فقلته. A, n ke da soro mugu wa ho konnon xa da ko kundun ŋa. O faren ti sallallahu alaihi wasallam hadisen di. I do mexe awa martu warni. I ga na ke martu ɲa na hari gide ɲa sampa, a juruni na ɲa, i senjuran. I ga na sampa ti ke, ho ho ga kara ŋa, a ga na kara a xanne muga, a ga ma jinna do adamarenmen bane. Ke ni xibaru benu yugonu, faren ga do xibaru tenen ta ɲegini. الملاحدة والزندقة, i kunti xaburu ɲangan xatando a nema i ti tonŋun ta di. I ti bawoni, o kuda seren ho saxa gijimen kama halle na a jaga o dani, o ga da huren caxundu moxo bana ken ŋa le haladi. Vraiment watini ku kamanun turunto ɲana. Kunu hinu ayi, himuxunton xibaru ɲani. Seren ga ɲi na ŋa saxan awan matilan kamma. An ga ku ɲana, an ga ɲi na ŋa awa xotoye do yaxan dumbu do kanne di, o ku benu ga an kara ŋo nta wo xaladi. Bon, umurul ghaibi ɲani ke yi, seren nta Alla nta legene, ke hiti duna dun xibare, kuni laxaran xibaru ɲeyi. Xaburun bire moxo, a do duna bire moxo nta ɲorono. Bo sere be ga na ri kendi nanti, an na ke ɲa do o duna dun birayen katume, vraiment ke kamanta ho xale. Xaburun do duna ganji daga katini me, sera ɲana birene ŋuɲe wure. Hadamarenmen xa ga wo be ɲana ŋuɲe wure, ke ɲa mpunga nga ɲana ŋuɲen kamma. Buri ke wono axiran toxo dudi. An ga na hayi, fare sallallahu alaihi wasallam, a wu ke muma tandume do sino sikki, a da ke ɲa ŋuɲe ɲaxen kamma. Wujune do ho sine sasa, a saxa ŋuɲe ŋure. Harsa duna ma giri holo. Ken ga koyini nanti hadamarenme, o n xawa o killun kiɲano duyi. An ga hube me ɲana ŋuɲen ŋuro holo, an ta ke me ɲana ŋuɲen kamma. Ken ni ŋuɲen ŋure, laxara ken peti. Bo gana kiɲe laxara, ken kiɲanu kudayi ŋa keta. Siren ta dunda katame. Wo ken di tonŋu tonŋu yernine. Illa lagano ko axira sire hadamarenmu nan xayi killun toxi dudi. An ga na hayi Nuhu kalle do sana ga sinan paxe sire sunta to Alla ga hiti. Yugo yugo gana ti haqqi kana gana da gare ɲa kana gana. Bon. Nuhu kalle do sasa na ga da hube ɲa ŋuɲen ɲaxen kamma. An ga na da ga da kibi ɲa ŋuɲen ɲaxen ŋuɲen ŋure inta katini me. Firawuna ga da hube ɲa ŋuɲen ɲaxen kamma torni. A do a kalle sasa. Seren ta a sinan paxentu. Tarixu gumu ŋa ho konno ta. Xari a haqiqa ɲimmi me. Wahayu ɲa gamari nanti ke sinan paxe ani seren ta haqitu. Safi hadamarenme an nan coben, an nan du kina lanxibara. Parce que an ga wucce Allo xa buru. Maxa laxara bondi. Ay wona tandume wujune sine, tandume sine bira, tannaxate sine, tanpille sine, tankarage sine. A da diga saxu ŋuɲe ŋure. Miliyarin cine, wujunun cine. Bon. Manindugu, xaburu, soron ga yangan xatene xaburu noxondi. Man na xaburu ɲangan xatan kiɲana sirenŋa. Biga xaburu ɲangan xatan kiɲana sirenŋa, an ga na muman koni, Alla kutay ɲani. Sirenŋa na ra n paju ga nta Alla, n paju nta n dinanŋa. An ke nda n pamin cuɲa dunay. Ke ya na Alla ga da ɲamari ku benu yi an mi dabari. A ga da n kaba ku benu yi an ba kun toxono ŋa ni. Digamen palle da kane kundu. Ke ya na xaburu ɲangan xatan kiɲana sirenŋa. Ken biranŋa yangan xatanŋa kisina ken di ti Alla ga da ɲamari ti ku benu an na kun topoto, a ga da n kaba benu an na kun toxono ŋa ni. Faren da digandan tanto ko no gana la wala wala na junubunun ŋa no ŋa ni faren ga da kun ŋutu ti toxonŋa. Sallallahu alaihi wasallam nanti kunŋa ɲana sabo xaburu ɲangan xatan na kiɲa sirenŋa. Ayo ga ni nami maxunŋa. Ayo ga ni sere be a ga na yi, a ga na diga gunne banŋe, ma a ga na diga ŋuɲan kacci kuti an kanta senono bakki sobenŋa. Ke wa xaburu ɲangan xatan kiɲana sirenŋa. Bon, i tanda ham, o na mani hamunu yere. Sere be a da sallen carti go ken ga ni sennaxunŋa, ken da xaburu ɲangan xata a wa n kiɲayi. Bon, seren xali hala ɲana kan moxo di, sere be ken ga na sallen ɲimme kunturo ke a ŋarana toxono ŋa ni. I da seren kati xaburun di, i ga da sampa sampa tabane, a xaburu ke ho ga maxa ti dondo yimbenŋa. Ti bawoni a da salle yugo salli na ɲi sennaxun tay. Lalagano krosi. Bon, i tan na mani hamunu ken di, sere be ken ga na, ken ga da salle ɲimme kunturo ke a toxono ŋa ni, sallen peta xibare. Seren ta ke balawun paxe to Alla ga hiti. Bon, o wa ho tana bugandini yere, an na mani hamunu sere be, a ken da haten cennaxu, mayramun cennaxu ɲa toxono ŋa ni. Ken da ke balawu xore kiɲayi xaburu noxondi. An na mani hamunu sere be ga na ken condome ɲa mexenten ga na, ken ga di sondome ɲa xibare ŋa ra di tanŋa. A mi sondome ke labandi, a mi hammindi kumpa ɲa, i yi sondome ke topotono moxon be, na yanqi, na xurandi, na jaran, an kisi hilla kapundo besen xunnaxundo hasidaxundo dundoraxundo kawadun taxununŋa. Hatin cindaxun balaxunŋa na ke balawu kiɲa sere xaburundi. Sondomen konta moxo tu ken. Lalagano lagadun curondi. Xaburu Muallifu kitabu men ga ri ti baytin kanu kudo bane kenniya. An na tu nanti soro ɲankite no ŋa ni. I kun ga da xaburun ɲangan xata. A da nema, i ga da na kari. Bon, xaburun ɲangan xatan da nema. Yala sere be ga na toxo jidi, o ga ma buru. Ma sere be gundu honu ŋa na yiga, o ga ma buru. Kubenu ga koni nanti malikiyanu ŋa seren tirindi an ga na buru, arjana dunke ga na i sere, sere ga na a ga nemana. Sere bure ga na i kahiri ga na a ga yanga xatini, yala ku kamanun taxi ŋa bakadi ba. Watina bara i taxi nta bakadi. Bawni laxara kitu, i jonginten na yonki ɲa yi, hatin na awa, daxanbe kita da batte, mana mantora kita da batte. Barzaxu, xaburu, ginge be ga dunda do laxara naxa, a birantaxu be ga ɲaana no ŋa ni, a jonginten na yonki ɲa yi, hatin na daxanbe kita da batte. Mana mantora kita da batte. Ken biren ŋa sere be toxo jidi o ma buru. Ma gundu honu ga da sere be yiga o ma buru. Ma sere be ga buyi nan xiti na ɲame. A ga ɲa xamun ŋa o ma buru. I su yi taxi xallen kita sere su nta awa baka ke noxon. Alla juro kuwa a ra yi kappame. Gundu honu ga da ke be yiga. Hatu kudo, ciyu kudo, ɲimu kudo, horo ku a ra yi kappame. I kamanun taxi nta baka keri ma, sariya gume ɲimme ga do xibarindi nanti soro benu taxi ŋa bakadi, ti yale halandi gollun sababun ŋa. Bo ken pallati, wama ata aduhu gari fiza gelli ke xibare, xaburun xibare ndi minal umuri gelli hinun ŋa, o wa su tappo sondomen ŋa, o saxunten ŋa su yi. Bon, sasanu ke keni xaburun xibaren ŋa. Nanti siren ga na kara, hoho faren ga do xibare te sallallahu alaihi wasallam nanti ken ŋa ɲeŋini. Na wuta tirininden ŋa, na wuta nemandinden ŋa, nan diga wara yangan xatanden ŋa, nan diga wara xaburu na kama mondo. A do kitu benu ga kunadi, ho ga na saha, hadise ɲani ba, ma Qur'ana ɲani ba, to kuwa suwa tappo sondomen ŋa o saxunte ɲana su yi. Xarana diga kita de, nanti ken xa ɲaŋini kan moxo di, awa, a do, awa, farenti sallallahu alaihi wasallam xaburun ŋa, komo sire ŋa na yi, i wa xaburu ke yuruwandini, an ga na ɲaxen pitta ma ɲaxen xenpe. O ku xa da xaburu ŋuɲi, o da ɲi, awa, xaburu ke kulle men ni moxo ɲa di. Ku kamanu ma danka lay, ma kawa lay. Muallifun ga giri yeri nenga sasanu ke, a ri yonkin xa xibaren ŋa. Tuwanu nda me soxi yonkin xibaren di siri. Mani hondan binneni. Hore ɲani ba, hata dunkanke ɲani ba, hata dunkanke heti. Tuwanu nda me soxa di siri siri. I da me soxi xadi, awa, bidangumu do sundagumu. Yala yonki wo, ho tagante ɲani ba, ma ho tagante heti. Xo yonkin xa ni tage ho ɲa xo, awa hate moxo ma tage ho heti. Yala yonki wo, haten ga kalla moxon be, yala yonkin xa kalla kundu ɲa na mari pew. Ko tagarini a ganta no ŋa ni a ga marini ya. I da, awa, me soxi ke xadi. Sasanu ke ahlu sunna faren di seybanu, i tamundu hondi killen ga no beyi, yonkin kambarne ken kandaŋani. Kahirun do filojofinun di kundi menun tanan do batara dunkonu no. A ti, أرواح الورى الدم. Ti tagi honu ɲon tari fuyintaxu. Bawoni, bidangume wonu diga nanti yonki, an ga na kara. Tu kota ɲa warinda ɲonki ke kalla pew, an taxa no ŋani. Safa ɲonki ke marini a kota ɲa ri na an ta no ŋani. Ke ra nta sahana. Bawoni, Alla ga da nemandi, ma ga da yangan xatandinde be koni nanta dume nanta kutini kuday. Ke ŋa koni nanti yonki ndume na kuday. Yonki a dume na kuday, anta marini. O bidangumu diga nanti no a marini. Yungo diga nanti yonki, a rono hi awa tagi honu ɲa di. Safe, se nanti sere ŋa na kara, a yonki ke, a sagene na lo gundu honu dabanu awa honu di menu, a do hube gan xawa na ro ken. A gi du daga munu maga awa yangan xatene. I kunda xaburu yangan xatanda nemandi de ɲa ke. Mi kuni garu ɲa ku kamanu kuna ta sorobenu kahira wundu jindi ga wunga di i hajun bonondi. A ti, Ahlu sunna wal jama'a tawundonganu be kene nanti, wa anna arwah al wara lam tu'dami. Nanti tagi honu i yonkinun tari awa fuyintaxu, nanti wa marini na ɲame kota kenta no ŋani. Keni me soxiyen po hanama. A gari tayi limoxo be di yere. Yala sere ŋa na kara, a ɲonki ke xa kalla na mari na ɲame bakkanu ŋani na mburuxi pew, ma anta buruxini bakkanu ŋani a toxono ŋani. Digan cante ŋano be ya toxono ŋani ya. Ke yani sahaba ŋa, ke a tanco do nanti yonki, hadamari mu ŋa na kara wudu jindanu, o yonkinu kunta marini. Bawoni kite ɲa wari kane, a do dume ɲa i kane, mina dume nemandi, nema be ga ntaxa kutini, mina diga dume yanga xata, diga xata be ga ntaxa kutini, la daga no kise. A ti, ma kawniha makhluqatan fastafhimi. A ti ndan kaya gadi, yonkinu kuni awa tagi honu ɲa yi. Mayindu ga gara ke koni bawoni digamu hilla na maxa. Nanti yonki i taganto ɲani ko hato ŋa ni tagi honu ŋa moxo be. Ke yani digan canten. Sunna dun konu farendi sebanun tawndo gana kene nanti yonki. O yonkinu ko Alla tagi ho ɲani a ga di taga. Xa ra ga di taga, a di taga duma ne maxa. A mi taga nanti a ɲamine. Parce que Alla tagi honu ku hillo ani. Alla da tagi honu kunu taga. Joppe waxati ɲena kunŋa, ɲame waxati ntaxiya. A da tagi honu kunu taga ku joppe waxati ndo ɲame waxati ɲene. Yonkin kawunte ŋa tagi honu benu. Joppe waxati ɲene ya ɲame waxati ntiya. Safi Alla da yonkin taga tagi ho ɲani joppe waxati ɲene. Xari ɲame waxati ntaxa toxonu ŋani a kita. Xo arjanna, a do jahannaba tagi honu ŋani Alla ga di taga joppe waxati ngiyan xari ntaxa ɲamene. Yonkin ne kunduwa. Ke yani ahlu sunna wal jamaa aqida. Wosoro woni ga nanti a yonki, yonki nanti tagi ho heti. Joppe waxati ntagi. Ken cahante ti keni gareɲe. Yonki ni Alla tagi ho ɲe. Voilà. A ti, fa kullu ma an sayyidil khalqi warada. Bo sasanu ke tuwanu nda me soxu yonkindi. Tuwana siru ɲimenu duru nda me soxu yonkindi. I do bidangumu xara me soxu. Yala yonki o a do hate kannan xasi hunenŋa. Tuwana siru ɲimenu nda me soxu kedi. Yala yonki ɲantage haten kane ma haten ɲantage yonkin ka. Yonki mani honda mine hata duganke ɲani ba, noro ɲani ba. I da me soxu ke xadi, i do bidangumu, bidangumu nda diganga be konadi, su xahu. Bo Alla ga do xibarindi kebe Qur'ana da ti, wa yas'alunaka anir ruh, قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. Ti faren ŋa sura, ti wa n tirindini bakka yonkin ŋa, yonkin xibaren. A kida ŋa nanti yonkin xibare, sere su nta moxo ti a ga ma ɲa Alla. Alla da, Alla ma ho gina xa ga ma ɲa tuwaxu lenbu cinday. Komun payi daga daga i su yi, o ga évoluer nan développer. Tuwaxu buccinda no maxa. An ga na technologie n payi, a ga kiɲe degré be, machine ŋo maxa, ho wo maxa. Sere su nta kalle mulla. Amérique président na diga saxundan jibe. Machine do me naxa, docteur nu me naxa, scientifique nu do me naxa, sere ra nta ho bakadi, sere ra nta, sere men tatu, garde corps nu ŋa sikka ra xinŋa, docteur nu ŋa ra xinŋa, ambulance nu ŋa no ŋa ne. A na jiba su maxa, i nta moxo su tay. Bon, digan cahanten xo diga do nanti yonki, tage ho ɲani, ho xani jati ŋa yi, an ga na karaga bakkandi, i ga kasankana, i da ga sette kammundi. Boni fare sallallahu alaihi wasallam a ti, sere ŋa na kara, an ga na ŋa ru hure ɲaxu ku ga har halla. Safa yonki ŋa na bugadi, yonki ke dagante ŋa na ga hayini, yaxu ku ɲinte na toxo. Sere ŋa yonki ŋa len xaranga ŋa li dingira bey, laxamin taxa halle. Bo sunna gumu diga ke nanti yonki, ke wa koni nanti huwani tage ho ɲani, hata dugan ke ɲani, i ga xirini bakka hatendi, na raga na kasanka. Yere ŋa ŋa ɲonki ŋa len xari he, an da ŋari biran be a ra ntaxa laxamini. Bo, ke yani o ga kube tadi. Nanti huwani, jati gan ke ɲani, hata dugan ke ɲani a ga hatendi, a ga bakka, i ga kasankana, komo sire ŋa na yi. I na kasanka ti arjanna kasanko ŋa, komo bure ŋa na yi, illa dagon kisi, i na kasanka jahannaba, dan kun tima burudu, dan kun ɲankan xatanu di. A ti, فكل ما عن سيد الخلق ورد. Ho ho ga jere gi bakka taga honun po sirenŋa. Seyidi taga honun awa mpo wuruginte i ho xore. Yugonu ti seyidu keni i ho noxe. Yugonu ti seyidu keni i ho jikkunte. Bo seyidu o da ŋari wuri darsundi, yala telle on ti serenda ŋani seyidu manta telle o na karaŋan. O da ken koni wuri darsundi, c'est pas la peine o ga sageni kunde. من أمر هذا الباب, ke holla ke xibaren di, ken ga ni xaburu ɲangan xatan do xaburun xibaren ŋa. حق, a ti tonŋen, لا يرد. O nta sagandini, safo o nta na karni, o nta garandi. وما أتى, a duguta ke holla ke xay sasanu ke. Yonkin xibare. A duguta ke sasanu ke duna gille shartinu a hayrunu ho konu kuɲani. Bon, duna gillen tagumancu, أشراط الساعة, duna gillen tagumancu. Duna gillen tagumancu, tagumancu kuni sikku ay. Tagumancu ku, i ho buccuna di ho naxa digan kaxu a di ho xoro. Tagumancu gonu Duna gillen tagumance yogo ni annabi ɲillagare nalli. Ken ga ni faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. Fare li nan dangi. A tagumance yogo ni faren ga ti duna nta gilla abada ma jama xoro hillin gaja, jama ku hilli su, i su awa digamen ni digan bani ɲa, i su gangundi di katta ho bani ɲa, i safi i su ni silaminu ɲa. Ken ɲa ŋi sebanu do me naxa ken xa dangi. Duna nta gilla abada ma yinbe yugo n bugu Basra, Madina ɲogomun xannun ga norunu tay ke xa ɲa nan dangi. Safe tagumancu kuni sikku ay. Tagumancu benu ga ni, i kundo duna gillen naxa bira, bira honde gadi. Tagumancu ni tagumancun po naxa dugan konŋa. O ga i na ku, kun ga i na yugonu ga ɲaŋi, yugonu ga i na o gi noxondi ga tallanjide. Misila faren ga ti duna gillen ŋa na tinto. An ga ɲini duna, a xeerin do, a henen do, awa, a darjan na, awa, batarancoro ɲa maxa, ya wasanu. A do nanti a waxati ŋa, an na ɲini qurra'ul fasaqa, kun ŋa bakka, xaraŋana fasiqin. Jenu, dolominnu, iriba yigayu, bo kusuni tagumancu ɲa, tagumancu benu ga ɲaŋi o gi noxon di, a ga yi nan tallan kahayya. Yaxarun ŋa gabono, kuni tagumancu ndaxa digan kun ŋa. A gabe gabe ɲeni. Tagumancun po xoru ku benu ga na ri ta duna ga gilla batten di. Kitagumen ga ri ti tagumancu, a ri tagumancu xoro ɲa yernene. Bo kun tagumancu a mari, kun kun ga na ri ta a kiɲe xenpen ŋa. Yugonu wa di kun ga na ri Alla nta xa hari soron tubu lagana xadi. Sere be ga na ɲi an ga ɲi muminiya, silami ga ɲa ŋa an xara ɲi silami, awa, jasinte ɲa nta golli sire dabarini. An ki ga na ri golli sire ɲi be ɲa kita ken ta xa naxana. Sere be ga na ɲi kahiri ɲa ga ɲi, a ga na hari leminaxu kun tagumancu halle, lemina ga n kaxu ken ta xa naxana. Bo kun tagumancu xoro a hayirni dantanto konu kun ɲa di. A ti, وما أتى في النص من أشراط. A ti, xottu benu ga ri. Hube ga ri Qur'ana xotten di, ma hadisen di, ma seyibanun digamun di. Digamu benu haqqire awa lora ga nta di. من أشراط, gelli tagumancun ŋa. Na do duna gillen tagumancun ŋa. Mani, فكلها حق بلا شطاط، بلا شطاط. Alla wa sigirni hilloyi. Alla ɲaana shatatun ŋa, Alla ɲaana shitatin. فكله, i su kawumante, حق, tonŋu ɲa ni. بلا شطاط, a ga ma ɲa ti, awa gare, a ga ma ɲa latoyi nan bugu tonŋun ŋa. Tonŋu ɲa ni suyi, a do sahaba nta lato. Sonu ga ma tonŋu te, safa gare heti tonŋu ɲa ni. A gelli kun tagumancu xoro yogonu ŋa. منها الإمام الخاتم. Yimmanka lagare be ga bakka, yimmanke ga nta xa ken palle silaminun maxa. Ken ɲa ni yimmanko lagaren ŋa. Xalifanu benu ga rini. Awa ɲimmanko ga silamin jamanu, ko xalifanu. A ken ɲa ɲaana ku lagaren ŋa, a ken ga na ri ta, safe duna gillen taxa awa, a kuten taxa awa bere bakka, hinu bakka, hon, yimmanke taxa na ken palle. Xo fare sallallahu alaihi wasallam, a ke ga ni annabi ɲimu lagaren ŋa moxo be, annabi ɲa ga nta xa halle. Silaminun xa yimmanko nanti ke ni silaminun yimmanken ŋa, awa i jamanen yimmanke, i xalifa, a ya ga awa silaminun maraye, a ga i torini, a ga sikki awa ti hinun cironinen ŋa, a xenpen da ken ɲa. الخاتم الفصيح, timmandindaana ŋa na ken ŋa, silaminun ɲimmankon timmandindaana ŋa na ken ŋa. الفصيح, arabe ga ni, arabe mpiri piri. Soro benu ga araben xanne ke siren konno. Ku ɲugani. Faren, a baka fare sallallahu alaihi wasallam soxodu ɲa. A ri hadisin nanti, a toxon di toxon ŋa me ŋalli, a haba toxon di haba toxon ŋa me ŋalli. Quraysi ganken xani, fare Hashimi ɲa ni. A toxon ni Muhammadu, xo faren toxon ŋa ni Muhammadu. A toxon ni Ahmadu, xo faren toxon ni Ahmadu moxo. A haba toxon ni Abdullahi, xo faren paba toxon ni Abdullahi moxo. Ken ni tagumancu ko yugoni. Muhammadul Mahdiyu, Muhammadu ta toxo ke ni, Muhammadu a tuyinten ga ni ti Mahdi. Tagumancu yugoni wal Masihu, a do Isa ɲanka. Bon, Isa yankayen ŋa, bidangumun do sunna dunkonu da me soxadi. Hari Mahdi yimme riyen ŋa, bidangumu yugonu da na karana ti Mahdi ntarni. Bo Isa, bidangumu ndiga nanti Isa karanan duguta. Sunna dunkonu, u be sabatinte ma ke nanti Isa a ma kara. Alla da wurugi ti haten di yonki ɲa yi, na denge kammun da yanqandi duna lagarenŋa. Ke ni Isa yanqandi tagumance yogo yi. Kuni tagumance xoro ɲa ga yini kono. وأنه يقتل الدجال. Nanti Isa xadi a ke ɲa na Dajjali karni. Ke wa koni nanti Dajjali warni. Dajjali ga na ri, Isa ga na yanqa ke ɲa karni. Ku su ni tagumance xoro ɲa. Ku ga na ɲingi ta, biren taxa dunai. من باب لد خل عن جدال. A wa karni Bab Lud, holla ke wa a wa Palestine, i ga ken xili ti Bab Lud. Comme ku ga France ri ga tini a wa Porte de Paris, Porte de Montreuil, Porte de Ivry. Bon, Bab Luddin ka Dajjala a legi na yere ɲa ga karni. Bon, tagumancu ku yogonu ni ke yi, Hadi liye, Isa liye, Masihu Dajjali liye. A do Isa nda kare. وأمر يأجوج ومأجوج. أمر يأجوج ومأجوج اثبتي، فإنه حق كهدم الكعبة. Ba do Yajuju do Majuju li. Yajuju, Majuju. A xare ke, Alla xa na Yajuju wa Majuju. I ti de xiri Yajuju, an ga na Yajuju, an ga na yimben gijan gijan ɲa. I ti de xiri gijan gijan ŋa, bawni i gaboyen do i kasaxoyen di xotoyen cabu dangani. Bon, an ga na ɲa Yajuju, a na ɲa jin ŋa na yi a xace ŋa na sapinji, xo gejinji a xace ŋa. Yogonta i nan tino ke heti Arabin toxonu heti koy, wurentiya. Nanti Arabin toxonu heti, Arabin toxo ŋa na yani wure lagaru xara nanti Arabin toxo i ti ke ni Arabun tana, Arabun tana ɲa toxo yi, wure kundun ta yi, toxo kante ɲa ni wure ganta. Ku be gona hana yere ta nanti qabila nun hillani ku i ga bakka. I jaman gabe ni siri, i xisan koni Suratul Kahfi di, o nta ro no ra xolle ken, ken pali taxi ŋa gillo no buru. I ga na bogu, ken da ni Isa yanqa a do a wa Mahadi. Ku ɲa na a wa silaminu nkana kota. Alla wa tini da komo bugandi, senbe nta sere su Alla gi gajanna. Voilà, i ale halan ga ɲaŋini moxo be. Gilli sharuhu ŋa na kiɲa o na ri, ho ko na sharuhu ŋa ma kata i kuwa dangine. A xisan koni Suratul Kahfi di. Ke ni tagumacun yo Yajuju do Majuju bogu. فإنه حق, a ti tonŋu ɲa. Bon, ndangi a ga ti nanti Masihu Dajali Isa wa karni Babi Ludi no, a ti خل عن الجدال, tanna kutande ŋa ri na toxo no. Parce que xo ga ra ko moxo be bidangumu yugonu da kusu na kariya. Yajujunu do Majujunu, Isanu, yugonu kite bidangumi ga da kusu na kariya. A tanna kutande ŋa ri na toxo no. Kusu ni, awa, hinu ay sabatinten ga silamaxun di, faren di sebanu ŋa da tayi sondomen ŋa dalilunu ŋa sabati kamma. Sere be ga na ti o kutande na barini ken di tanna ŋa ri na toxo no. Bon, a ti Yajuju Majuju, i kun xa xibare. A xa i liyen ni, tunda gillen tagumancu xoro ɲoni. A tanna sabati. Sabati ke kamma de. فإنه حق, tonŋu ɲa ni. كهدم الكعبة, a do Alkaaba gurujanden xadi. Kota ɲa warini ga Alkaaba gurujana. Na Alkaaba karna kota i na biriginu kuraga ni bere bere mey. Na digi hitama hangen noxondi. Bon, an ga na Makka karun pa, yo kuma kino n xare hangen ta Makka karan. Hangen ke, hangen ga noxo ma sagi Judda ni. Jidda do Makka na ga late noxondi. Xari kure be ga ri ni gajade, kure ke kasawen cabu dangani. I sikki a ra ɲa i nda wutu elli Kaaba ni ga wara ma haŋe ŋa, i ga birigi ke bere bere ne me mi ga ra hita haŋe noxondi. Konu na ke dabarini, hatan bindu ɲen. Illa lagano korosi. Illa laganta ke bugandi o soxodundi. Alkaaba tarundi soro hatan bindu ɲanda a hay say ta hananga ti wa Alkaaba karna. Alla di halaki. Awa i kun coro banu kuwa gilli xadi nan diga Alkaaba karna. Hatan binne hakama ɲa de. Vraiment, Alla no korosi. Illa lagano korosi. A ti, wa anna minha, a gelli dunda tagumancen gillen tagumancugoni. Ayata dukhani. Tide warin bugu dunda lagare ŋa, yugon ta tandaxate sinani, tandaxate bito a ɲana ŋuɲa ɲaxan kam. Tide ke arno kayira bakka ta nugunnen dara kunda awa a halle. Mumini a, awa muramba walla mumini ŋa tanta mantora kundun kiɲana mumini ŋa. A kahirin tampini siri. Xari mumini na a ɲani kumba xo muranya. A muramba yuga wadde kunga ti tampidin moxo yugo. Keni tagumancu ɲugono. Tagumancu ɲugono, wa annahu yudhhabu bil Qur'ani. Tagumancu go gore nanti kota ŋarni wadi gana ti Qur'ane. Kota ɲarni dunal gille ŋana tinto. Qur'ana hara durusinten ga soro be nu yun kallandi a gi sondomun. I gana wi saxa i lengene karna munga su pew hari aya banen taxa yun kallandi. Qur'ana ŋana diga Qur'ana, awa musahafu laqe ŋu yanda kayiti duru kullu kullen duro ɲa ɲina taxu ɲina noxondi. Alla da suraga na sella na bugu ɲaxan kama pew na diga tay. Bo tuwanun ti yerinne, ta hana ŋa Alkaaba, i ga ɲa munda na kara Alla di halaki. Xari ta hilandi ŋa i ga karna Alla nti halakini. Mayindugu, i ti bawni ta hana ŋa, Alla da tuwa nanti Alkaaba horoma ŋa sagene katay. Komo ɲarini i ga sagene Alkaaba haqqen kinnayi. Ke an duga ga da Alkaaba tanga. Xari, biran be soron ga na ri kita i ga da silamaxu mpiti halle haju ga nta xadi. I nta ri sigiti Alkaaba haqqen ŋa xadi. Alla i toxono ni wa karna. Qur'ana xa biran be soron ga na ri kita i haju ga nta xa Qur'ana maxa. I nta xa gollini tay. I xibare suwa nta maxa bo. Mana nta xa kita Qur'ana ntoxo kun kamanu maxa. Alla Qur'ana setundi. Bo dunda gillen tagumanceni kuyugoni. A ti, a tagumanceni tulu'u shamsil ufuqi min daburi. Tagumancu kuyugoni kin xennandi. Ka zati azyadin alal mashhuri. A do daba yugon bogu dingira yugo a Makka. I ga ken dingira xilli ti Ajiyadi. No dingira ke ton ti Ajiyadi. Bo ti a do Ajiyadi, xo Ajiyadi dunke. A wurani daba be ga bakka, nuku be ga Makka, dingira yugo anu ga xilli ti Ajiyadi. Ke toxo ni toxo xas xas xaɲe. A ga bakka yerini nenga. Daba ke a bakka yerini. A ga na bogu, a ga sondi ga mallembaxu. An da ri kahirinŋa, a na saha awa ken tenŋa nanti kahiri. An da ri mumini, a na saha ken tenŋa ti mumini. Ken daba bakka duna lagarenŋa. Ke xa ni duga duna gillen tagumancu xoro ɲugoni. Wa akhirul ayati hashru nari, kama ata fi muhkamil akhbari. Ti tagumancu ku lagare ken ni yimbe be ga bakka, a ga soron gengene kata i kahumandiranŋa. A na duna seren cu a gengene. A ga nda kira terna, a ga nda tampe, a ga nda kincigan taxu noxu be nan tumana ho xenxe. A ga na sigi na xa terinka. A ga na gira, a ga na wuta, a na wara da xa bate. Wuron ga na ra, a ga nda tampe, a ga nda saxu na xenxe noxu be, a na sigi holo. Na xa wara xa xenxe. Na xa kawma me, ma xa ga kiɲe, awa xa, awa kawmeran. Kama ata fi muhkamil akhbari, xo ken ga ri, awa xibarun po, banganten po, Gemunten di. Fa kulluha, ti ku hu be du su ga di koni sasanu ke. Sahhat biha al akhbaru. Hadisu ɲan hanti kusi. Sabi hadisi sahante ɲa da kusu xibaaren koni. I ga da tagumancu su koni sasanu ke. Ti hadisi sahanto ɲa da kusu xibaaren koni, a soni ga ŋatelen ŋote. Fa kulluha, kusu ka ma diga da tagumancu benu ko, tagumancu ga da ma tammu sasanu ke. Sahhat biha, sahhatiya al akhbaru, xibaru, hadisu. Soni ga ŋatelen ŋo, i ga da ko koni sasa, hadisi sahanto ɲa ndi sabatindini xibaaren koni. Wa sattarat atharaha al akhyaru. Komo siru tuwana, siru nda awa ku i hadisun ca. Hadisa. Ku ya da ho koni sasanu ke. Hadisi sahanto ɲa ndi xibaaren koni tuwana siru nga di sahi kitabun di. Safi ku sahante ni sikkantini. Bidangumu benu, adu kahirunu benu, adu munafiqunu benu, do jindiqinanu benu ga na ri ni nakari. Nanti wi loranda buguran gabondini. Digan pajunga, an ken nan cabati tongon kama. Duna wuce ke gabe hito, waro koni, serebe gana haru kamo hilli sina, birandi ga sawo xaburun du wujune sina nga xaburun noxondi. Ke kama nga tunu nanti i ga ɲi jaga jaga be, i ga ɲi awa martambala ko be, janki ɲa ɲa ɲi mbay. Nana Nuhu hay, na baba Adama hay. Baba Adama gara kalle do sanaga. A modi ke ke ŋunjuni cinen gabe ɲene. Bagane sirebe gada awa wucine yugo bira ke ŋa ti ŋa n jaga jaga na murti. Nan xalan xalo Alla maxa nan baray. Keni a kama ŋane a gama a gana ri yangan xata, a ga xaburunda yangan xate wujunu mani me sine. Harsa duna ma giri holo. Keni xaburu noxon bane holo. Vraiment, haxire ŋa ti ŋa na ti tongu tongu senan xay kilun coxiduni. Kusina dantanto maxa diga sere haju bonondi. Tandume sinenu, anda gabani tancege sine. Surtout ku kiye ke sere na tancege sine bira. Hara ngana kara ke tan taxa soron torno. Na ti a da wun kita alhamdulillah. Bon. An gana xalan xalo nan bara lan xalle nga kendi na murti. An diga saxu, ŋuɲe ŋure bane hula an diga wujune sine ɲa yangan xatana wodu duna ga gilli holo. Vraiment ke kama yere nga an gar nanti janke ke ɲi du kamma. Na mura lama illa daga no sabatindi no laga don curo no kawsuna dun kuno. Subhanaka wa bihamdika. Ashhadu an la ilaha.